Dai, dai, dai! sta qualcosa, dai. Eh? Che te sta qualcosa? Sì, preparate lì. Va a impresiarse ben, fé un bel lavoro, la prossima roba bona. Però intanto mi vedo de speransa. E quindi sperando. Arbitro, o fischi fallo di velo o non ci stiamo più.